Aqala uma ngibulise kuninonke emakhaya igama ngemihlebhelewa kaloku wena ndiyakwamkela kule nkqubo yami yangokuhlwa namhlanje kanti ke ngakhange ngimoshe ixesha lininzi masithibe sithole ngqo uvimba lwethu longokuhlwa namhlanje phulaphula ndithi manthanda ukwazisa kaloku uba ngaba iqela leGolden Arrows lisazisile uba ngaba lona lifumene umdlali omtsha umdlali lo waseZambia nongumhlaseli ohamba ngegama elinguMoyela Libamba kanti ke njengokuba lonke lonke uluntu lusazi uba ngaba lo mdlali lona uzawuthi ajongane nokukhuphisana kunye no Ryan Moon ingenguye yedwa ke kunye noNox Mothizo kanti ke mphulaphuli sidlule apho siye kwiqala leMamelodi Sundowns kanti ke liqala njengoko besendazisile uba ngaba lifumene lo mdlali omtsha uThembi Kwesilotshi likhuphile ke ingxelo ngokusesikweni kanti ke lonke uluntu ngoku sele luyazi uba ngaba uThembi Kwesilotshi kumdlalo omtsha weqala leMamelodi Sundowns kanti ke neOrlando Pirates lele ikhupha ingxelo lisithi uba ngaba liyavuya ngoko belikhe lafumana umdlali onetalent efana nale yalo mfana unguThembi Kwesilotshi kanti ke bamkhulula ngezandla ezingenaxhala kanti ke ukudlulela siye ngqo iqela leMoroka Swallows eliqela liye lachazwa njengeqela elijongene neengxaki ezinkulu kweziveki eziphelileyo kanti ke SABC Sport lusazisile ngengxelo ethi uKicken Allen nobedlalela iqela akasenaqela ngokukutsho ke naliphi na iqela elifuna umfumana lisenomtyikitya kanti ke alizuba nengxaki kanti ke ungene kwinqaku lethu lokugqibela ngokuhloka namhlanje singene ngqo sazisa uba ngaba Cape Town City izifumanele umdlali omtsha senokwenzeka uba uyamazi lo mdlali uba ngaba ungumntu othe iliso lakhe lathi nca kwi-AFCON le iqhubeka ngoku kwilizwe lase-Ivory Coast kanti ke umdlali wamagegama linguPrince Xhosa utyikityele iqela laseKapa iCape Town City kanti ke lo mdlali suka kwiqela eliyi-KF Leria kanti ke mphulaphuli ezondaba ziphelela ngolo hlobo kuhloka namhlanje igama emihlebhelewa kwiindaba ze-EBTV idebe lexesha elilandelayo kamnandi.